Pyhare iporãvéva opavavépe g̃uarã. Ha'ete pe che korasõ horýva ahechágui ko'ápe che mbo'eharakuéra kuépe. Amoite Idelguápe ahecha va'ekue Almidio Aquino-pe ha avei Feliciano Acosta-pe. Ha ha'ekuéra ha'e va'ekue che mbo'ehára. Añetehápe ko pa'ũ michĩmi oñeme'ẽva chéve añe'ẽ hag̃ua ha'ese aguyje Ñandejárape, ome'ẽre chéve pe mbarete. Avei che mbovy'a ahechágui peteĩ tapicha che joyke'y heta omba'apo va'ekue pe ñane ñe'ẽ oñemombarete hag̃ua ha jaikuaágui ojemboyke hague yma ha omba'apo va'ekue peteĩ che rapicha, che mbo'ehára ha che aipurúva ichupe pe itanjecháicha, pe espéjoicha, mbo'ehára Molinier ykére ha péa ha'e hína Modesto Romero Cueto oĩva ko'ápe. Che mbovy'a upéva avei. Avei che mbovy'a amombe'útagui peẽme yma ore mitãrusúpe, ndaha'éi ymaite, ramoite guarénte péa. Ore rovã atã'imi akue voi. Ha aipota peikuaa que la lengua guaraní, que mediante la lengua guaraní, guaraní rupive pe arandu osẽ Paraguaýgui, mediante el guaraní se hizo la gran revolución educativa, porque en Ka'aguasu hemos creado la primera sede hace 32 años. La primera sede de lengua guaraní. Se descentralizó la educación. Fue la primera institución que salió de Asunción para trabajar en el interior. Y gracias también, rome'ẽ avei aguyje Idelguápe, hendiekuéra oñepyrũ va'ekue ko'ápe táva Ka'aguasúpe. Upéinte og̃uahẽ peteĩ kuatia'atã mokõi térã guapýre ha he'i oréve opáma tembiapo Idelgua ha penendive, ropytáma okápe. Ha upépe ore rovã atãvéntema. Peẽ ndaperoviamo'ãi rome'ẽ umi kuatia'atã savanáicha tuicháva ha he'íva hese Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. 5000 guaraní era la mensualidad en aquel entonces. Ha upévare che avy'aiterei ha avy'avéntema ahechágui tapicha ndaha'éiva ko tavagua ohechakuaaha tembiapo ore rojapóva. Kuehénte ha'e hína kuri peteĩ tapichápe ore ko ndoipotái oñemomba'eguasu oréve, oñemomba'eguasúnte arã pe tembiapo ore rojapóva, upévante oñemombarete va'erã. Ha guarani oñembo'érõ ndaha'éi ñande jaipe'aségui pe España ñe'ẽ renda, ñame'ẽsénte guaraníme henda teete, ha upévante oñembo'e guarani. Che korasõite guive Academia de Lengua y Cultura Guaraníme g̃uarã, mbo'ehára Almidio Aquino, profesor Feliciano Acosta ha avei mbo'ehára Romero Cueto-pe g̃uarã aguyje hetaite ohechakágui oréve ha ha'eteva'ekue pe ymave ñañemo'arandúrõ guaraníme ha'eteva'ekue umi tapicha bautista o protestante-icha oñemaña orerehe royrõme, oñemaña orerehe, oñemaña vai orerehe. Rehechárõ tapicha oho hína pe Biblia, pe Ñandejára Ñe'ẽ ipópe, heta oĩ tapicha oñe'ẽva hesekuéra, ha péicha avei oñeñe'ẽ va'ekue orerehe ymave. Ko'ág̃a katu oñemombarete guarani, ha oñemombaretevéta jahechágui mba'éichapa ko'ã tapicha omba'apo, mba'éichapa ko'ã tapicha omombarete, ha mba'éichapa ko'ã tapicha omomba'eguasu avei ojapógui tembiapo ko'ãichagua mombyry Paraguaýgui. Ha upévare roikotevẽ. Roikotevẽ oñemombarete tembiapo ore rojapóva ha tembiapo ojapóva opavave Guarani rayhupápe. Aguyje hetaite ha Ñandejára tapenderovasa akoiete.